bonsoir à toutes. Nou lé sur Kanal Austral Télévision, nou lé dan sèt émisyon i apèl Parole d'artiste avèk in pakèt de moun isi. Nou lé in ti pé délokalizé, oui, délokalizé. Sé pa parske nou lé délokalizé ke nou lé pli maléré. Nou la pa di sa, nou la, in, nou la di délokalizé parske isi nou lé o Tampon Trois-Mares avèk in group. In group, nou koné azot, le group i apèl, Miggy ? Tropical Band. Tropical Band, voilà, Tropical Band. Nou na Miggy lot koté laba, shantèz. Apré nou na Mésyé Quinton, mé pa Mésyé Quinton, Rémi. In ? Rémi. Rémi, Rémi Quinton. Épi apré nou na le shantèr, lartis, le bout an trin, sèl ki fé ke le Tropical Band i égzis, parske imazine ke la, Pierrot, i falé avoir in ot moun konm ou. Mé i trouv sa, in ? Ah oui. Mé non, i fo pa dir li koup sa, i trouv pa, parske si li di konmsa i trouv pa la, in, son tèt va gonflé, apré li va pran la tèt, épi apré li... An fransé i di, nul n'est remplaçable. Voilà, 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 voilà. Tout le monde est remplaçable. Donk se group-la, la, in, Tropical Band, la, isi. Kisa i pé ésplik amoin in ti kou sé koi se group-la ? Rémi, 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 ésplik amoin in ti kou. In, kréé an kèl ané ? Alor, Tropical Band i égzis dopi dan lé zané 80 anviron. I romont in ti bout. Mé lé vié konmsa ? Ah oui. É in shové blan, poin. Oté. Donk voilà, lé zané 80. An fèt, nou lé né in ti pé apré, mé kan mèm, mi koné pa si ou la koni, anfin, bonpé de moun, sirman, i souvien sa, lépok Suez Music. Ouais, Suez Music, ou gingn larzan kan i fé la mizik la. Voilà. Malérèzman, i gingn pi konm la. Voilà. Ou té fé la mizik, ou té péyé, mé té super, koi, voilà. Ouais, ouais, ébin, Miggy, nou parl d'in tan ke lé jenn de 20 an i pé pa konèt, mé lé bien parske nou la fé sa, nou na 20 an isi, in. Ah, oui, oui. 80, apré. Voilà, donk, 80, nou lé ladan, an fèt, voilà, a Grand Bois, voilà, parske nou sort, sé in group, nou sort Grand Bois, voilà, épi apré, bin, nou la évolié o fur é a mezir, voilà, nou la sort in promié CD an 96, kan mèm, L'Usine Grand Bois, voilà, demoun i koné in ti pé a lépok, voilà, apré, bon, nou lavé dot mizisien a lépok, in, ansuit, nou lavé dot mizisien la, anfin, larivé, ant ot Miggy Pétrel, voilà, le koris, mé osi shantèr, sa, la son group osi. La, Jean-Luc la touzour été la, dopi le dépar, la Didier, le batèr, larivé osi. Ouais, ouais. La Rodolphe, le ti jenn, voilà, Rodolphe larivé, gitaris, voilà, Patrick Vienne, klavié. Voilà, sé la vièy, in, dopi. É ou mèm a la bas, in ? É moin a la bas, voilà. Ouais, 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 voilà. É konpozitèr osi, mésyé. Konpozitèr osi. Ah oui. Parske zot sa fé anou dé troi ti morso la tout de suit, parske la, banna, bann mizisien lot koté laba, la, in, banna la min i grat, mé le pié i grat pou le batèr osi, parske le pié, la, i zoué avèk le pié osi. É in instan, i rovien, i vien zoué dé morso avèk nou, la, in. Lé bon morso ke zot i fé zénéralman konmsa, i tourn otour du séga, du séga maloya, oubien sinon i dépas in ti pé tout sé frontièr la, i sava in ti pé ayèr. Alor la, an fin de kont, nou lavé sorti in album an 96, ansuit in ot an 2010, nou la fé vni shé ou d'ayèr, in, oui, Kanal Austral pou prézanté. É la, nou vien sorti in ot, i apèl Marmay la Kour. Marmay la Kour. Voilà. In ? Ouais, lalbom lot koté laba, la, sé Jean-Luc ki trap ali in ti kou. Voilà. Lot koté laba, nou va gingn mont in ti kou lalbom Marmay la Kour. Marmay la Kour, moin, ouais. Pa Talon la Kour, non, Marmay la Kour. Marmay la Kour. Marmay la Kour. Tropical Band. Voilà, séga. Tropical Band, in. Séga, exceptionnel, essentiellement. 100% séga. 100% séga. Lanbians, lanbians asiré, 100% lanbians. Mé séga piké, pa séga love, parske Miggy, ah, ou vé pa séga love, ou ? Non, parske, non, mé parske Julie, ki lé dèrièr la kaméra, lot koté laba, Julie, gard, ah, ou kan ou dans dopi talèr la, parske, ah, ou dans pa, ou fé sanblan, in, ou mèt lanbians, in. Eh, Julie ? Li pik, li, in. Li pik, li pik, li pik. Ouais, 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 ouais. Julie Pétrel, in, sé sa. Voilà. Miggy Pétrel. Miggy Pétrel, pardon, Julie, Julie, lot koté laba. Mé Maya osi, voilà. Ah, ou pik alor. Ah, ou pik, sa mèm. Sé koi sa ? Eh, nou lé dan in émisyon sérièz. Marmay. Mélanzé de tout fason. Oui, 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 oui. Alor, kosa zot i pik konmsa, konm séga, lanbians konmsa, la, Jean-Luc ? Ah, bin, nou rakont in pé, nou rakont in pé sak nou voi dovan nou, nou rakont in pé la vi de tou lé zour osi, é lanbians, nou yèm sa. Donk, si nou yèm sa, é nou krash. Ah ouais, ouais, ouais. É kan nou krash, demoun osi i krash ansanm. É bon, é sé la ke sé bon. Ouais, ou krash pa tro, parske apré, ou tonm si... Ah non, sa sé in provèrb sa, lé vré, sé in provèrb sa, oui. Krash pa tro, parske ou tonm si tèt apré. Kan i ariv mèt lanbians, nou mèt lanbians, nou mèt le paké. É tout se bann morso la, sé Rémi ki konpoz tout se bann morso la. Oui, voilà, donk, oui, nou konpoz in ti pé, voilà, donk, anfin, an tou ka, si sèt album la, oui, li fé lé morso, voilà, nou la konpozé, voilà. Ah, dakor, évit in kou dor pa bonpé, ou non ? Si, li dor bien. Atann, atann. Vu le nonb de morso ke li konpoz, in, i paré ke li konpoz tout morso, in. Dopi 80, oui, dopi 1980. Donk, évit in kou dor pa bonpé, parske ou konpoz la nuit, la zourné, le soir, le matin, le révèy, koman ? Mé konm Tropical Band, kan mèm, nou shant, anfin, nou éséy de ne pa shanté ninport koi kan mèm. Oui. In, nou éséy de rakonté in ti pé la vi de tou lé zour, sak i pas in ti pé dan le monn, voilà. D'ayèr, le piblik de Piment Télé, sé sa ? Kanal Austral, oui. Le Kanal Austral, va, enfin, nora lokazion d'ékouté, voilà. Donk, nou éséy de rakont in ti pé la vi de tou lé zour a nout sos. Dakor, voilà, alor. A nout ti nivo, bien évidaman. Alor, é la promièr vi ke banna sa rakont anou, parske banna na bonpé de vi, in, parske shak shanson lé égal a in vi. Imazine le nonb de vi ke banna néna, parske banna lé parèy ke le phénix i renaît des autres cendres. A shak foi le morso la fini, néna in not i komans, puisque chaque morceau est une vie. Oui, promié morso sa fé pou nou, koman i apèl sa ? Timilé. Timilé ? Yes. Ah, timilé, sé koi, sé in poison, sa ? Ah, timilé, té, ou koné pa timilé, té ? Ah, moin, mi koné, mon papa té marin pêcheur, donk mi koné ke milé, sé in poison. Nou va dir sa konm in bourik, yan, yan. In milé ! Voilà, voilà, milé, voilà. Milé. La kaz néna. La kaz néna. Enfin, les gens qui connaissent Bassin Labou, nou néna. In milé, in milé, in milé, in milé. Mé non, nou alé dir in ti milé, non. Sé pou sa, moin, timila, timila, mi koné, timilé. Enfin, lémision kréol, mi bonbard kréol. Ah, bah ouais, ouais, ouais. Bonbard kréol. É mi lès azot tout de suite, hein. Julie, mi lès azot, bah, lès fé le morso, lé bon ? Nou revien apré, lé bon ? Ok. Alé, lé parti. ki lé. Ou koné Timilé, ou ? Bien sûr. Ah bon ? Dakor, mintnan Julie i koné Timilé. Voilà. Tout à fait. Timilé. É ben, le ti Milé la, sété in ti gayar a sheval, sa, non ? Hein ? I mèt lanbians, sa, non ? I bouz la, non ? Exactement. I kour, non ? Konm i di, Milé, li lé toujour dominé. É sa, sé Rémi la kréé le morso. Konmsa, Rémi, esplik anou in ti kou le morso, alor. Esplik anou in ti kou le morso. Alor, an fèt, Timilé, i fo pa prann ali o promié ni o dézièm dégré. Parske néna ankor troizièm, katrièm. Ah, sa la, bon, katrièm, trè, ah oui. Donk, an fin de kont, i falé loin. Alor, si ou ékout bien le morso, si ou ékout bien le morso, é ben, an fin de kont, i rakont la vi tou lé zour. É néna pa ke moun i pas par la. Voilà, i di konmsa, an gro, hein, mé i di an gro, voilà, ou gard bien shomin tout pié, ou gard bien shomin tout né, voilà, gard karné, konm di gramoun, i fo bien gard karné avan. Ouais, ouais, ouais. Parske shinoi, ou va ékri dan karné. Koman nou di, pa tout sak i bri sé lor, hein. Voilà, ouais, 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 le morso ke nou vien ékouté la, nou vien rogardé la, Timilé avèk dé mizisien hors pair, sé konmsa i di sa, hein, hors pair, hein. Mèm si zot néna dé soulié la, sé kan mèm la pèr. Parske bann mizisien ke zot néna la, té, le casting i doi èt for. Koman zot la fé pou rekrit dé mizisien konmsa, dé zartis konmsa dan la mizik ? Ah, ou la bas, bien antandi, i la pi, i rakont pi, mé in batèr konm marmay la. Sé toujour, ouais, sé toujour, sé in vié de la vièy. Ouais. La zoué Bastèr, la zoué Banco, la zoué Ti Fok, la zoué Didier, la zoué dan in pakèt group. Parèy konm Miggy. Miggy, sé in koris, voilà, zordi, mé sé toujour an tèt osi parske la son group. Ouais. Vié de la vièy, hein, lé dan le group Tropical Band dopi la baz, koi, dopi le débi. Sé dopi 1980, ou lé ladan. Voilà. Oté. Ah, ben, nou té marmay ansanm, nou la komans marmay ansanm, ben, zordi, voilà, nou lé toujour ansanm. La, son moustash lé lon, mé avan, té pa blan konmsa. Non, parske sé in afèr ki pa tinn, sé moustash. Sé ki tinn, moustash ki pa. Difisil, an tou ka. Mi èm pa tro pas la pintir, lé vré, mi èm pa, lé vré. Mi èm plézanté parske dan bann morso osi, moin la vi ke défoi, in ti pé kokas, konmsa i di sa, in ti pé, i èm plézanté dan bann morso osi, non ? Oui, ben, nou, sé in group, an fèt, nou éséy donn, an fèt, nou éséy donn la joi de viv. Nou éséy di sak nou pans dan, koman dir sa, dan, anfin, dan in lespri. Dan la shanson. Voilà, anfin, dan in lespri ou, alé, nou pran anou o sérié, mé pa tro kan mèm. Sétadir ke nou di sak nou pans, voilà, mé dan lanbians, koi. Ouais, ouais, ouais. É dan lanbians, in ot morso pou tout lé téléspèktatèr de Kanal Austral. É Dieu sait si néna in bonpé de moun ki rogard anou tou lé zour, hein. Nou profit pou remèrsié banna parske si banna té gard pa nou la, hein, nou té gingn pa ni gard azot shanté. É si nou té gingn pa ni gard azot shanté la, nou té gingn pa ni mèt sa dan télé. Kisa i di in afèr konmsa, hein ? Hein ? Le Tuche. Ah, Jérôme Payet. Jérôme Payet, fé in ti koukou. Parske Jérôme Payet, sé in gran imitatèr, li imit bonpé konmsa, bann zistoir, in ti, ki parl, bref, Jérôme Payet, hein, é koukou. Hein, oui, é le dézièm morso ke nou sa ékouté, ah, la, li parl de koi ? Marmay la kour. Marmay la kour. É la, marmay la kour. Ah, kan ou di marmay la kour, sé koi ? Sé a lépok, voilà, la rou, tout lé jeu lontan, tout sa. Voilà. La marèl, voilà, sé dé jeu lontan. A lépok, nou té zoué dan la kour, koté Rosh i lav, koté Rosh a lavé. Ouais, ouais. Voilà, an zénéral, le Rosh a lavé, té toujour a koté in pié d'boi, sé in pié bananié ou koi ke se soi. Voilà, oui, donk, mé konm marmay koméla, zordi, li na son ordinatèr, li na son téléfone, li parl avèk sa, le jeu lontan la, li koné pa, li. Sé pou sa nou la fé in ti retour an arièr, pou mont azot lontan, koman té lé, ouais, la pa véki sa. Mé kèlkepar, zot, dan zot morso, zot lé fervan défandèr de la tradision kréol, non ? Ah oui. Sé sa ? Sa, sé mon kou d'kèr, se morso-la. Sa, sé le kou d'kèr, se morso-la. Ah oui, oui, oui. Madam Marmay, é du kou, justeman, ma anvi ke zot i viv, é zot i kontinié de viv avèk sèt tradision-la, koi. Ouais, ouais. Mi ador, mi ador. Mé lé pa fasil, non ? Ah, lé pa fasil, mé bon, atann, mi donn azot kou d'kèr. Voilà, voilà. Dan la kaz, kisa i komann ? Momon i komann. Papa i komann. Voilà. Marmay i obéi. Anfin, ziska kan apré, a in moman doné, bon, sa va. É nou ékout se morso-la ? Ah oui. Julie, lé bon, lé pré ? Alé, on y va. Alé, banna i rovien, épi nou fé se morso-la, dakor ? Lé bon, alon, ok. Kan nou té pti, nou té sa rod gouyav La Rényon laba dan bitasion. Dan lé bout gran boi, nou té insousian, zanblon té an poum diab, kan nou té tonm si in zagir, nou té antour son marèl. Laò la Grann Piès, nou té rod zèrb lapin, zakasi, pokav èk bèf, koté basin Mon Roz. Kan nou té ansanm, momon té kri anou, té déza lèr de manzé. Mèt in bon morso. morso nou la fé. Mèt in bon rougay si koté. Na pa bezoin plis ke sa pou manzé. La omoin sa lé bon pou nout santé. Mèt in bon morso sou nout kanpé. Mèt in bon bouyon si koté. Pasé pou mèt zétoil dan nout zié. La omoin nou koné sé pa shimik. Akoté la kaz, té i donn ti non gaté. Sa koulou pou lèk matin. Sa gat èk son gavin. Avé Babadlé, Bastos èk Zakolo, mé osi Jean-Michel Larqué, pou gagné in kou d'pin. Té zoué balon, mé si térin la sité, mèm pé lété pou zoué gayon, koso zan nou ki vit. Té zoué domino, laba la kaz é alando, pandan k'moin nou koué. Mèt in bon morso sou nout kanpé. Mèt in bon rougay si koté. Na pa bezoin plis ke sa pou manzé. La omoin sa lé bon pou nout santé. Mèt in bon morso sou nout kanpé. Mèt in bon bouyon si koté. Pasé pou mèt zétoil dan nout zié. La omoin nou koné ke sé pa shimik. Fé roulé séga. Mèt in bon morso sou nout kanpé. Mèt in bon rougay si koté. Na pa bezoin plis ke sa pou manzé. La omoin sa lé bon pou nout santé. Mèt in bon morso sou nout kanpé. Mèt in bon bouyon si koté. Pasé pou mèt zétoil dan nout zié. La omoin nou koné ke sé pa shimik. Mèt in bon morso sou nout kanpé. Mèt in bon rougay si koté. Na pa bezoin plis ke sa pou manzé. La omoin sa lé bon pou nout santé. Mèt in bon morso sou nout kanpé. Mèt in bon bouyon si koté. Pasé pou mèt zétoil dan nout zié. La omoin nou koné ke sé pa shimik. Marmay Lakour, Marmay Lakour. Té in bonpé Marmay Lakour osi, koméla isi La Rényon, in. Ke bann Marmay Lakour, koméla. Kan ou di marmay la, té, nou té Marmay Lakour. La nou koné kisa i lé, parske kan ou parl de Marmay Lakour, sé marmay d'in sèrtin az. Parske marmay koméla i koné pi Marmay Lakour, kosa i vé dir, in. Déza, la pi tro lakour. Ah, oui, oui. In, lé bonpé, donk malérèzman, in, malérèzman, é kan ou té abit dan in landroi ou lavé in pié d'boi, ou té oi sa, tou lé soir sa, sé in ti kou dosou, in, ou lavé in ti rou, in rou, té mèt in pé savon dedan avèk dé morso d'boi, té pous ali pandan in an, té pous ali la, oulala, in. Ah oui. In, ou té devien amoureux de out rou, in. É la té rèv, la. Ah ouais, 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 in pé konmsi ke nou néna in super vélo, dernié modèl, MKX, sé pa koi. Ah, la, li té fé sa, pa nou lavé in rou, in. Sportif osi, sa, ben oui, voilà, voilà, voilà. Tout sé jeu lontan ke nou lavé konmsa. Donk, sé par rapor a la shanson ke zot i pèrmé osi de fèr dékouvrir tout sa. Parske si té fé lir in liv, la marmay i lir pi liv. Si falé ékout in moun rakont zistoir la, li anuiyan, o bout de 2 minit, bann marmay i dor. Mé si falé ékout in morso séga, dan lekèl, in bon séga piké, konm zot i fé, dan lekèl i parl de nos traditions konmsa, é donk la, le mésaz lé pétèt pli fasil a fèr pasé, non ? Ouais, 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 ouais. Dot morso konmsa ke zot i fé é ki fé pas in mésaz konmsa. In troizièm morso la, dan in instan, konmsa, fé tout suit konmsa. In ? Planète. Koman ? Planète en danger. Planète en danger. La, zot i devien in ti pé bio, la, zot i devien in ti pé ékolozik. Ouais, bien, voilà, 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 tout sa. Mé sé dan le goût du jour osi, in. Sé dan le goût du jour, oui. Nou na bezoin, parske lé vré ke prézanté konmsa, nou di planète en danger, domoun i di planète en danger, kosa sa i ariv, et cetera. Mé si ou rogard dan sak nou vi aktièlman, koi, mi vé dir konmsa, koman, le shanjman klimatik, et cetera, le siklone. Polision. Ou rann kont, dopi le débi de lané, nou la gingn omoin 15 siklone. Anfin, nou égzazèr in pé pétèt. Mé pa normal sa, sa fé konmsa, voilà, donk an fèt, la planèt lé antrin shanjé, le klima lé antrin shanjé. É pi, bin voilà, nou lit, voilà, nou di konmsa, bin, fo fé gaf, koi. Voilà, fo... É malérèzman, tousa lé pi in mit, sé in réalité. Voilà. Sé in réalité. In ? Parske kan nou voi tout lé konsékans ke la natir i fé, ke la, zordi, nou lé an avril é k'ou pas Barachois laba, ou voi in flanboyan an flèr, ou di, marmay, néna in problèm. Non ? In, kan ou pas dan lé o de Bois-de-Nèfles, Saint-Denis, laba, é mi voi in pié létshi la an flèr an avril. Néna in gro problèm la, non ? In ? Nou rokoné pi, domin, kan sa va ariv anou, in ? Nou nora dé shové va pousé in not koté ousa i fo pa. In ? Kisa i sé ? Ah bin, pou sa ke nou manz, ouais, oui, voilà, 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 voilà. Pardon, ouais. Ékout, nou trèn pa tro, nou lès azot shant se morso-la, la, ki apèl koman ? Planète en danger. Planète en danger. Lé bon, Julie ? Ok. Lé bon, lé ok ? Allez, on y va. Alé, nou reparti avèk Planète en danger, alor. Zordi, akoz lo tan ki shanjé, ivèr, lété, tout lé shanboulé. Panik, la koush d'ozone, la koutimié gaté. Sa i fé li protèz anou. Si li disparé, nou va kriyé. Bann siantifik la di anou, la pa pou kas lé kui gaté. É pandan se tan-la, kontinié détrui ali. Banna i konpran pa, limanité lé an danzé. Lafèr i tourn pa ron, i konpran pi bann désidèr. Sa i mèn anou kité. Planèt lé an danzé. Katastrof natirèl, pli an pli, pou anpli fré. Pi ki avans, pi rekil. I apèl sa lévolision, téknolozi, la konpliké. Demoun lé tèlman mové, préfèr fé la gèr, préfèr tié zot frèr, détrui la natir, an plis li lé polié. Mé pandan se tan-la, planèt pou krévé, é donk si li bouz pa pou nou, sé li va bouz anou. Moin mi yèm gard mon solèy lévé, é si bien pou dir Bondié la doné. Gard la vi prospéré, é si la tèr dan le rèspé. Moin mi vé sirtou pa ke domin, pou pa ke bann marmay lé pri dan le trin. Sa pas kakot pou mèm, sa pa mont azot le bon shemin. Fo nou sov nout planèt, fo nou konbat la polision. Le pognon pou gard tout, i fo nou trouv in solision. Lafèr i tourn pa ron, konpran pi bann désidèr, sa i mèn anou oté. Planèt lé an danzé, katastrof natirèl, pli an pli pou anplifié. Pi ki avans, pi rekil, i apèl sa lévolision, téknolozi, la konpliké. Demoun lé tèlman mové, préfèr fé la gèr, préfèr tié zot frèr, détrui la natir, an plis li lé polié. Pandan se tan-la, planèt pou krévé, é nou si li bouz pa pou nou, sé li va bouz anou. Sa mèm sa ! Révolision, téknolozi, la popièr. Domoun lé tèlman mové, préfèr fé la guèr, préfèr tié zot frèr, détrui la natir, an plis lé polié. Pandan se tan-la, planèt pou pléré, nou si li toush pa pou li, mé li va bouz anou. Ébin voilà, ébin voilà, nou lé toujour la, nou lé toujour la, isi mèm a Trois-Mares, o Tampon, dan in landroi ousa sé zot lieu de répétition, non ? Non, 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 non. Non, zot sé pa zot lieu de répétition isi, non ? Non, non, alor, an fin de kont, isi, nou lé shé Sud Variété. Sud Variété, dakor. Le group Sud Variété, ah ouais. Alor, mi insist, hein. Sé in orkès bal. Té, donk, banna la u, franchman, hein, l'amabilité d'akèy anou zordi, parske nou navé poin in lieu adékoi, insonorizé, et cetera, pou akèy Kanal Austral, pou pouvoir avoir in son, voilà. Donk, mésyé Séry du group Sud Variété la akèy anou zordi, voilà. Mèrsi, mèrsi mésyé Séry. Mèrsi Nano osi, parske Nano la priz, voilà. Donk, banna la akèy anou zordi pou pouvoir éksprim anou, pou pouvoir prézant nout afèr. Voilà, donk la, zordi, nou lé shé mésyé Séry a Trois-Mares. Ah. Konm koi, domoun bon kèr, non, ankor, hein ? Non, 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 domoun bon kèr, non, ankor, hein ? An tou ka, nou lété kontan se soir, hein, se soir d'èt avèk zot, d'èt parmi zot, parske ou koné ke dan in mo kréol, i vé dir anparmi, mi koné pa si isi i itiliz se morso-la, ki vé dir ke ou lé anparmi, i vé dir ke ou lé anparmi in bone konpagni. Nou té an bone konpagni se soir dan sèt émision ki apèl Parole d'artiste, parske tout le moun isi lé dé zartis, mé dé vré zartis, hein, pa dé zartis pou fé sanblan. É isi, i parl pa, i vien pa fé sanblan, i vien pou zoué, i vien pou zoué avèk le kèr, hein. Voilà. Épi apré, kan nou voi aou dansé, kan nou voi aou shanté, kan nou voi trap out bas, apré, konmsa, ou lé anlèr, la tèt ot, le manton an o, le bis dovan, tousa. I pé pa dir k'ou fé pa sa avèk le kèr, hein ? I pé pa dir, i pé pa dir k'ou fé sa avèk le kèr, hein ? An tou ka, mèrsi bokou. Na in dernié morso avan ke nou sava. Se dernié morso-la, i parl de koi, sa ? Lé trè piké, se morso-la. Julie, té, talèr, ou parl de morso piké, la di ke nou lé piké, nou, talèr la. Ouais. Hein, sa piké i fé pa mal, sa, sa, moin, hein. Se dernié morso-la, i bouz bien, i bouz bien, hein. Sé koi se morso-la, hein ? Le morso i apèl Shanjman, mé la, sé Rémi mèm, éksplik azot in pé L'auteur et compositeur. Ah, alé. Ouais, Rémi. Shanjman, alor, bon, Shanjman, an fin de kont, bon, Tropical Band, pou sak i koné anou in ti pé, bon, nou shant, hein, nou shant in pé la vi, et cetera. Épi, tanzantan, kan nou néna in trik su le kèr, i fé mal anou, nou di. Voilà, é se morso-la, i fé parti. Shanjman, sé, bin, sé sak i pas aktièlman dan le monn. Nou rogard, nou néna la guèr partou, nou néna lot, machin, et cetera. Donk, du kou, nou la fé in ti sinbioz de tousa a nout nivo, hein, vréman a nout ti nivo. Nou la fé in ti sinbioz de tousa. Épi nou di in ti pé sak nou pans, voilà, sak i pas in pé dan le monn avèk la guèr. Mé la, mi di la guèr de relizion, mèm si néna bonpé i di, ouais, sé pa la guèr de relizion, mé in pé konmsa, koi, voilà. Donk, nou la fé in ti sinbioz la-dsi, nou la donn nout idé. Voilà, voilà. Nou va fini la-dsi. Mé avan, moin navé in ti késtion pou poz azot. Parske dopi talèr, mi antann azot zoué, shanté é tousa, avèk plizièr sizé ke nou la vi tout au long de cette émission-là. Mais le sujet, voilà, un peu plus glamour, c'est-à-dire je t'aime, tu m'aimes, on s'aime et tout ça. Sa pou fé konmsa, sa, non ? Moin la pa vi sa, non ? Julie, ou la vi ou ? Non. Moin la pa vi sa. Bah si, on aime la tradition, hein. Non, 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 mé dé morso glamour, dé morso i parl lamour. Fleur bleue, la, koi. Non, sa, sé pa dan zot répèrtoir. Pa tro. Mé la déza in paké i fé sa, la. Ouais, ouais. La, moun asé i fé sa, la, pa lot koté, hein. Mé sa pa razout in koush. Voilà, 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 voilà. Donk, nou, kan nou na sak nou èm bien fèr, voilà. Apré, nou va dan lot plas, voilà, shakinn a sa plas, voilà. Donk, Rémi, ma bien konpri in afèr, sé ke kan na in mésaz pou fé pasé in madam, la, hein, sé bann marmay laba i vien shant sa. I apèl sa du love. Ah, ou na dé mésaz pou fé pasé avèk in gran nonb de pèrsone, hein, i apèl sa la mizik, la vré. Voilà. Séga piké, tout lanbians. Lé bon, alor. Nou fini la-dsi ? Nou fini la-dsi. Lé bon ? Mèrsi. Mèrsi bokou. Super. Hein ? Mèrsi, Kanal Austral. Voilà. Mèrsi azot osi, alor, la, zis in ti trik. Oui. Voilà, talèr la di Jean-Luc, machin, Didier. Oui. Mé apré, fo pa oublié Patrick Vienne o klavié. Oui. Voilà, épi na osi Rodolphe. Rodolphe Céleste, in ti jenn, hein, li na koi, 20 an. Gitaris. Voilà, sé in élèv de RCA. Li ariv avèk nou. Épi, bin voilà, sé in super gitaris. É li amenn fé son ti ékspérians, mé fransman, voilà, donk sé sa ki form le group Tropical Band avèk Jean-Luc, Miggy, Patrick, Rodolphe, Didier é moin. Ok, mèrsi bokou. Alor, nou fini sur se morso-la, alor, lé bon ? Ok. É nou artrouv la proshèn foi dan sèt émision i apèl Parole d'artiste. Zénéralman, Parole d'artiste, sé an plin intimité, ou an total intimité. Zordi, nou té pa an intimité ditou, navé in bonpé d'moun la isi, hein, nou té déor laba. Nou èm la foul, nou. Nou osi, nou té an intimité. Navé Julie dèrièr la kaméra, lot koté laba. Mèrsi, Julie. Nou artrouv la proshèn foi. Alé, à bientôt. Bye bye. Bye bye. Bye. Mèrsi Jean-Claude.